Nihang Dual Bagori Baptist Church Youth Fellowship ajai mek kapaman pon. Dipu loru langso rurang sina sarpo ahem tun along det kacing hon alun jirkelun kace pate pon. Kardom Pinyar nigang sama birta long penili sami junaki lekthepi tang denon birtang tompen ardrik tha. Kedam tang preni pha inkoira troxy pen inkoira sirkep ani ana pharman risonim so mate riso ejang youth camp ajai mek ke paman pon. Lakha Crit Troxy Sojing Dhenta Kaparlo Rongmongwe Khaing Ti Pathua Klamlong Kaji Ronghangpi Sport Complex Auditorium Holalong Rongmongwe Area Long Mondoli Pli Risonim Sojing Romamai Kichak Jasmet Chipati Ripon Lake Rongmongwe Baptist Church Atumpensi Chipati Ripono Lepen Kerala Baptist Church Langhang Baptist Church Nidor Langso Baptist Church Atumpensi Chipati Ripono Anparta Nibha ingora Troxiar ni penching ponsi ingora sirkepan Orphan NDBCYF amaipu Elvis Tokbi pen opening service along mai chipahimu ponno Soching Dhenta pen Chomang inti report Karbi Daily News Netum NDBC tolong NDBCYF wa tumalo ke risonin so tumpensi labang somai chipatru pipono tarik ingora tro arni kang sampen tarik ingora sirkep arni kang saman lake risonim so tum ningkane sek along lapuson si kaprek ajai mek ditum kian pondo NDBC along nona mat sanchom hokep do sanchom hokep ang ben sanchom thongkep ra pho an chetong lapen kadoga we bang pharoini so sian campers tum chetong pon lapen bang so along nelitum athipi ki an pon lake nang pari solong we lapen pa kor janglong we tu pia poloma ponante risomar okor jang atum ba okeng jang hut elitum ke ong dung atum emethang ki klem ponang ji labang so sai chi ni det penapot etum la malom so apor hut etum apor ke mi phalang no dak ti la so penapot si arna malam pen aki mi ato akeng gam ke chior je pha la pen pirthe ke the kriana pan sa me ke than pon la puson si karjong ana la pen ok ana ki than pon jasemet la so mai along lam ke thana bang Thare Robinson Rompi alang like NKBAYD Youth Secretary alang li pen than pono la penadun tu neli mithang malo neli ke Martin Timung Hoton Bible Institute along senon maneli sai than bom la bangso long neli setame seki pidun lo la pen la sonda taxi dolang resource person Marsi Terangpi Bagori Baptist Church ben alang li bangkenon mat PhD alang li Enbom Assam University di Pupen alang li pen setame career guidance mate Lu ke Charlie tokbor ke Charlie pen kupuson se ilitum ke kam chiorani la pen nilitum ke kroya song atum tokbor ke Charlie pen ke kroya ke kam kupuson se ke chijorning mala than pono la pen thare longsodar teron alang li bangke forestry Rajasthan pet patang de pen MA Bengal Cotton University pen patang dusi alang li sitame kupuson se ilitum lu ke Charlie tang atum ilitum kupuson se itu makin kam kami kecil pun cuma erisi career guidance pipono kecari pen koso alliance itu mendu cuma kecari penangan tum drop shot atum man koson ma higher secondary level atum man lapen bachelor level master level atum man kupuson si kecongwai dunangnya panang lapen than pono lapen ningarong per piglo labang so akem penapot itu unda rong mongwe hawa mondoli pli atum si labang so siding pono jasemet kelang herang mondoli Nador Langso Mondoli, Kerala Mondoli, pen Romongwe Mondoli. Itu na Kajirong Hangpi Auditorium Hall along. Ada sini tumtukon lo. Lapen labangso ahut. Lason lapuan cut kali. Finance anatu. Koposon si netum kacubirti si tak kethegi mari. So jangan tu out pentu. Labangke sangpi salima terang pipen si. Labangso ajai mek enpono. Dipu loru langso rurang sina sarpo ahem tun along. Det kacing hon alun jirkelun kace patepon. Pini Prethongkep Dipu Cultural Center Lurulangso Dipu along Arnitili Porphai Sira Chitimpen Det Pi Kaching Hon Alunjir Mate Patriotic Song Competition Kepadupon Bangso Ajai Mek Dipu Cultural Center Cultural Affairs Department Karbi Anglong Autonomous Council Ahin Pensi Chepatir Pipon Lapen Kacherap District Commissioner Officer Rashtriya Ekta Divas and National Unity Week Preniphai Inkoira Phopen Kachepate Chengsi Pini Preniphai Thongkep Obangki Patriotic Song Competition ajai mek kiripon
Bangso patriotic song competition along bang pli kebra ke thoma bang phuatum chepate dun bangso that pi kaching hon alun jir kachepati along karbi hindi lapen assamese alam the alun jir ansi chepate pon bangso kachepate along jaimati nazari susikola hansepi lapen plavita bordoloi soikia labang ke thoma bang phiatum si including inside dun Mure bhagatore, mure kopunore, shiro kundor komoskiti. Eusiya bonote, eusiya bonote, eusiya bonote, eusiya bonote. We say